Dibundu ya Nzambi, mbote ya beto. Mbote. Mbote diaka. Mbote. Matondo, yayi ni ntangu ya kubanda kilokola ya beto selon programme ke na beto ya bandilu ya mvutu ya kulomba sanctification na Nzambi, na kuna na buzitu nyonso bika beto kutelama. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Na kintwadi beto ke baka nzimbu ya 429, kintwadi. Yesu Mvulusi wena ye salu, salu ya kiza. Kaka mutindu beto ke ya kutelama, bika beto kusambila. Tata Nzambi ya beto ya luzolo, Nzambi ya kuzangama, Mvangi ya zulu na ntoto, matondo beto ke na vutulila nge na nlemvo nge me sila diaka beto na suka yayi, na kwiza kubundana na kati ya kilongo ya nge. Matondo na Mwana ya nge ya luzolo Yesu, yina kwiza fwila beto na banda ya dikulunsi. Matondo Mpeve ya longi ya makedika ke vovaka Aba Tata na kati ya beto. Ya kele ntangu ya nkinzi ya mfunu ya mbote na beto, na kwiza kukizinimisa na ntwala ya makulu ya nge Yesu, na banda ya dikulunsi ya nge. Bika ti nge kulumuka na kuyala beto nyonso, na kuyala bayina ke na nzila, bana nlongi ya mambu, bamakabu ke na kuyimbila, yala beto. Bika ti diboko ya nge kulamukila beto, na nkumbu ya Tata Nzambi, na nkumbu ya Yesu, mpe ya Mpeve ya longo, beto me sambila mutindu yayi. Amen. Amen. Bankundi, sala. Sambila. Sambila. Sala. Mambu ya Nzambi me kuzonza, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Ya kele na nzila ya mambu yayi ke beto ke na kuzonza kukwiza ya mbote na beno nyonso bankundi ya luzolo, batata, bamama, bayina me tambula nlemvo ya Nzambi ya kukota na kati ya kilongo ya Nzambi. Badibundu ya Nzambi, mbote ya beno. Mbote. Oh, bakuluntu ya dibundu me kukwiza, ba conseillers, ba conseillères, baminkengi, bisika beno ikele, ba membres du bureau paroissial mu ke na tala kuna, bika ti Tata Nzambi kuyamba beno nyonso. Soyez les bienvenus. Kukwiza ya mbote na makabu ke na programme, bika Tata Nzambi kuyamba beno. Kukwiza ya mbote na beno nyonso bayina me tambula nlemvo ya Nzambi ya kulanda beto bisika nyonso beno ikele, bika ti Tata Nzambi kuyamba beno. Alors beto babonso ni bika twiza kweto mu. Tata Nzambi katu. Nzimbu na Kilombo, na ntangu yayi beto ke na kota na kupesana bambote. Kulukeni bwa kuluka ba Iseleli. Lomba ba Iseleli, muntu kalaba, mesa na luyeni, boni muntu kini ko, meni luyeni ko, muntu kalaba, mesa na luyeni, boni muntu kini ko, meni luyeni ko. Na Yesu e. Malembe, malembe, beto ke na kwenda pusana na kuwa mambu ya Nzambi, ni kuna na buzitu nyonso beto ke lomba na mama Nkengi Emilie na kusambila, Nzambi kubikila beto bantima na ngwilu ya mambu ya yandi. Bika beto kusambila. Na suka yayi, Nzambi, beto ke na kutonda nge, yina nge me kukotikisa diaka beto na inzo ya nge ya nlongo. Nge yina ke kuyonzikaka ba ya nge ya mpamba ve, diambu ikele yina nge ke kusansumuna na kati na ba ya nge, Nzambi, ntangu me kufwana. Ni kuna beto me kuvwanda imeni. Kubika bantima ya beto, Tata Nzambi, kuwa kaka ve, Nzambi. Mais beto fwana kusadila yau mpe na kukeba yau. Nzambi ya lulendo, mambu ya nge ya nlongo yina ma se kubasika na inwa ya kisalu ya nge, yina nge me kusola bonso instrument, sadila yandi, Tata Nzambi, mutindu kele zola na nlemvo ya nge, na nkumbu ya Yesu, Mfumu ya beto na Mvulusi ya beto. Amen. Amen. Beto ke telama diaka na buzitu nyonso, nzimbu tekila beto kuwa mambu ya Nzambi. Wenda walonga mbanza yoyo yona. Wenda walonga mbanza yoyo yona. Yandi Mesia kunga mbanza yoyo yona. Yandi Mesia kunga mbanza yoyo. Wenda walonga. Wenda walonga mbanza yoyo yona. Wenda walonga mbanza yoyo yona. Yandi Mesia kunga mbanza yoyo yona. Yandi Mesia kunga mbanza yoyo yona. Diambu dia bitaluka kwa mbanza. Nini mpe? Diambu dia bitaluka kwa mbanza. Oh, nini mpe? Kenda kalonga mbanza yo. Wenda walonga mbanza yoyo yona. Wenda walonga mbanza yoyo yona. Yandi Mesia kunga mbanza yoyo yona. Yandi Mesia kunga mbanza yoyo yona. Nini mpe? Oh, mbanza yo. Wenda walonga mbanza yoyo yona. Wenda walonga mbanza yoyo yona. Yandi Mesia kunga mbanza yoyo yona. Yandi Mesia kunga mbanza yoyo yona. Nini mpe? Oh, nini mpe? Wenda walonga mbanza yo. Matondo, bika beto vwanda. Yala bantima ya beto, Tata Nzambi, ntangu ya ntalu beni me lunga ya kuwa mambu ya nge. Amen. Amen. Beto me zaba ti beto ke na kati ya quinzaine yina me zonza na beto na yintu ya nsamu: ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. c'est que vous vous absteniez de l'impudicité. Yina ni nitu ya nsamu na quinzaine ya ntete na bilokolo ya beto ya lusambulu. Na kuna mambu ya suka ya bubu, jeudi, suka-suka ya bubu, ya ke na nkanda ya ntumwa Paulo na bisi Loma, l'épître de Paul aux Romains, le chapitre 6, beto ke tanga le verset 19. L'épître de Paul aux Romains, le chapitre 6, le verset 19. Mambu ya Nzambi zona mutindu yayi: Je parle à la manière des hommes à cause de la faiblesse de votre chair. De même donc que vous avez livré vos membres comme esclaves à l'impureté et à l'iniquité, pour arriver à l'iniquité, ainsi maintenant, livrez vos membres comme esclaves à la justice pour arriver à la sainteté. Amen. Amen. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. C'est que vous vous absteniez de l'impudicité. Yina ni nitu ya nsamu ya lumingu yayi. Bankundi ya luzolo, batata, bamama, ata muntu na ntoto kwaku ke na zinga, ke zonza ti yandi me kondwa disumu ata mosi ikele ve. Beto nyonso na ntoto ya masumu, beto butukaka na nzila ya masumu, beto ke na masumu. Ni kuna diambu yina Tata Nzambi me zola na beto, yawu ikele ti beto vwanda na nkadulu ya bulongo. Ainsi que beto kima konso vwandi ya nzutu ya nsuni yina lenda natisa beto masakuba. Sala. Mambu ya beto me tanga na nkanda ya bisi Loma, ni yandi ntumwa Paulo me sonika yawu. Kansi diambu mosi ikele ti dibundu ya bisi Loma, yawu ikele ve fondée par l'apôtre Paul comme les autres églises qu'il a eu à fonder. L'église de Rome n'est pas fondée par l'apôtre Paul. Alors, yandi ke na dibanza ya kugagner Espagne. Na manima ya kugagner Espagne, yandi zola kwiza mpe na Rome, question na kuvisiter bampangi ya l'église de Rome. Donc, yandi me sonika nkanda yayi na kupréparer en quelque sorte séjour ya yandi kuna na Empire romain. Sala. Il est conscient qu'il a affaire à une église qu'il n'a pas fondée. Donc, certainement, yandi lenda tala na mutindu nzenza, il va rédiger une note, lettre, nkanda, épître, na kupréparer séjour ya yandi na Empire romain. Yandi me filisa nkanda yayi na nkento, nkengi, la diaconesse Phoebé. Voilà pourquoi dans Romains 16, yandi me zonza: Je vous recommande Phoebé, notre sœur, qui est diaconesse de l'église de Cenchrée, afin que vous la receviez d'une manière digne des saints. Alors, na kati ya chapitre 6, kote beto me tangila mambu ya beto, l'apôtre Paul ke na traiter diambu yina ya masumu. Nlemvo ya Nzambi ke na kuautoriser masumu na kati ya bana ya Nzambi. Samu ti na kati ya nlemvo ya Nzambi, beto kele délivrés na empire ya masumu. Et na kati ya verset ya beto, l'apôtre Paul me kwiza nati na bawu nsangu yayi na kuzabikisa bawu kaka la manière des hommes. Yandi me katula affaire ya kimpeve. Yandi me katula affaire théologique nyonso yina bantu na kuutiliser na kusamuna nsangu ya mbote. Nyonso yina l'apôtre Paul me bannir. Yandi me zonza: Mu ke na zonzila beno kaka à la manière des hommes. Vraiment, mutindu un langage terre à terre. Un langage facile à comprendre. Il n'a pas compliqué le langage. Mu ke na zonzila beno kaka mutindu ya babontu. Samu na yinki? Samu na faiblesse ya nzutu to ya nsuni ya beno. Beto nyonso bayayi ke na nsuni. Nsuni yayi ke kima, voire ya ntete ke na kotisa beto na masumu. Beto nyonso bayina Nzambi me vanga na nsuni yayi, yina yandi kanaka ve ya kusumuka, ni yayi lenda vwanda numéro 1, yina ke na bwisa beto na masumu. L'apôtre Paul yandi ti: Mu ke na zonzila beno na mutindu ya babontu kaka, mutindu ya kizulu ve, na mutindu ya mpeve ve, na mutindu ya mbikudulu ve, kansi na mutindu kaka ya babontu, samu na faiblesse ya nsuni ya beno. Na mutindu yina, beno me kwiza livrer banzutu ya beno na nkadulu ya kondwa bulongo, donc l'impureté. Na mutindu beno me kwiza livrer banzutu ya beno na nkadulu ya vwandi. Vwandi yina lenda vwanda na nzila ya kinzuza, ya mbanzulu ya imbi, ntadulu ya imbi, ndiatulu ya imbi. Beno me kuma na vwanzi ya mutindu yina. Na mutindu beno me kwiza kubika binama ya banzutu ya beno vwanda nanga ya masumu. Ntuma Paulu yandi ti na ntangu yayi mu ke na kulombila beno na kusala ngolo ti binama ya nzutu ya beno vwanda nanga ya lunungu, nanga ya lunungu, ya kukuma na nkadulu ya bulongo, bulongo ya Tata Nzambi. Mpeve ya longo me inspirer ntuma Paulu, yandi sonika verset yayi na bankunzi ya dibundu ya bisi Loma. Une église qu'il n'a pas fondée. Donc, certainement, mpeve monaka ti kuna mpe na Loma, quelque part bantu vwandaka kuna na ndiatulu ya iniquité, ya vwanzi mpe impureté, nkadulu ya bulongo kondwaka. Certainement, voilà pourquoi yandi me sonika na bawu nkanda yayi, kitini yayi. Batata, bamama, dibundu ya Tata Nzambi. Yina Tata Nzambi ke na zonza na beto, ke na sosa mutindu kele intu ya nsamu, yawu ikele kaka sanctification ya beto. Beto katuka na nkadulu ya vwanzi, ya tombe, nkadulu nyonso yina lenda kimisa bulongo ya Nzambi na kati ya beto. Nkunzi ya munu, kisika nge kele ya kuvwanda, yindula eti kibuku yayi. Ngano nge me kubwa ve. Ngano beto me kubwa ve. Yinki me natisa nge na masumu? Yinki me natisa munu na masumu? Or, yina Tata Nzambi ke na sosa na beto, ya kele nkadulu ya bulongo. Nkadulu ya bulongo. Nge tambula certainement lemvo ya Nzambi ya kukota na kati ya ba sport, ya ba arts martiaux. Yesu vandi kanisa ya vanda certainement c'est pour ta bonne condition physique. Yesu vandi kanisa ya vanda certainement pour ton développement physique. Or que ni nge, muntu me sala ba arts martiaux, kuma kwenda vingilaka babantu na nzila, na kukangaka bawu ba catch, na kutalisaka bawu mpasi, parce que tu es formé physiquement, et nge ke na botolaka babantu ba téléphone, ba mbongo, mais nge me kubwa. Ce que Dieu veut, c'est ta sanctification. Ya ke masumu. Bantu ya nkaka nge me ku attaquer na nzila, parce que nge ke basikaka na machette, parce que nge ke na ngolo, ba ya nkaka me kwenda trouver lufwa. Tu n'es pas conscient de cela. Tu es tombé. Ba ya nkaka ba kuma na bifuma na banzutu, parce que toi, tu as fait des arts martiaux, na kwenda kanga babantu na nzila, na kubotolaka bawu ba mbongo, ba téléphone. Mais ce n'est pas ce que le Seigneur attend de toi. Or qu'il fallait que tu le fasses pour ton bon développement physique, pour ta bonne santé, pour ta bonne condition physique. Ni nge muntu me kuma mvwezi, nzomi ya ba dibundu, même bayina ke kwiza na culte ya suka, nge ke vingilaka bawu, na kukanga bawu, kubotola ba mbongo, ba téléphone, nge me kubwa. Or, ce que Dieu veut, c'est ta sanctification. Na conduite ya mutindu yina, sanctification ya Tata Nzambi ke diaka na kati ya nge ve. Nkunzi ya munu, yindula eti wapi kisika nge me kubwa. Ngolo yina Nzambi pesa nge na nzutu, nge me kitula yawu comme étant moyen ya kubotolaka babantu babima na nzila, ya ke mutindu yina ve. Nkunzi, yindula eti. Muntu me kuma na déformation physique samu na nge. Yindula eti. Nzambi me sila nge lemvo, nge ke certainement agent de santé, mais tu es là pour redonner l'espoir de la vie aux malades. Mais au contraire, ni nge Satana ke na ku utiliser ke na nko, nge ke na tula babantu bantumbu ya yimbi. Ba miela yina nge ke tula bantumbu ya yimbi, ya ke babantu ya Tata Nzambi, mon frère, ma sœur, ya ke dibundu ya Tata Nzambi. Où est donc passé le serment d'Hippocrate yina nge salaka? Où est passé ce serment, mon frère? Nge me kuma agent destructeur ya ba âmes. Nge ke na kufwa babantu na nko, sciemment. Nge ke sage-femme, certainement. Kisika ya kubutisa bakento babuta bien, ni nge muntu ke na ku créer manœuvre na kubweta babana ya ngana ya ba bébé, bisika même ya ba coups. Samu mwana kufwa kaka parce que tu as des avantages là de derrière. Ba ke pesa nge certainement une enveloppe de 75 000 ou 100 000 francs. Mais ce n'est pas ta vie. Ce n'est pas ta vie, ça. Imagine un peu combien de francs tu as dépensé sur le banc de l'école, samu nge kuzwa kisalu yina. Nge ma se perdre serment d'Hippocrate samu na 75 000, 100 000, 200 000. Nkunzi ya munu, yindula, nge me kubwa. Or, ce que Dieu veut, c'est notre sanctification. C'est que nous nous abstenions, nous nous abstenions de l'impureté. Mais na mutindu yina, zaba ti nkunzi ya munu, l'impureté na kati ya nge yawu ikele diaka ve. Ba ya nkaka na beto me kuma na Brazzaville, me kuma dans d'autres villes, ba me kima parce que na babwala côté ba katukaka, ba me sa ku participer na kufwa babantu, na brousse nge sa fwa muntu. Mais disu ya Yesu ke talaka nge. Nge me se retrouver aujourd'hui na Brazzaville. Nge me se retrouver aujourd'hui na bwala ya nkaka. Nge sa fwa muntu na bwala côté nge me katuka, na machette to na munduki yina vanda réservé na kufwa bibulu ya mfinda, nge me fwa mpangi muntu. Nkunzi ya munu, mais Yesu ke talaka nge, Yesu me zaba nge. Ce que Dieu veut, c'est notre sanctification. Nge me kutenguna menga ya ngana, le sang innocent, mais menga ya muntu, ya ke crier que, souviens-toi de Caïn et Abel. Quand Caïn a tué son frère Abel, la Bible déclare que menga ya Abel, nkundi ya munu, kwenda kufunda yawu na Tata Nzambi, menga ya Abel. Wapi côté nge ikele? Kwe ilenda tinina mpeve aku, kwe ilenda swamina zitiki aku. Mpeve aku, kwe ilenda swamina ziziki aku, vo ikwenda ku zulu mpe kuna wena, vo ku nsi a bafwa mpe ni kuna we. Kunsadisa mu kusungimina Mfumu, kunsadisa mu toma diata mu nzila, nza yayi yena nza ya ntontolo, nza yayi yena nza ya ntontolo. Wapi kisika nge ke tinina kizizi ya Tata Nzambi, nkundi ya munu? Certainement tu es recherché, non? Na yina nge me kuyidika. Nge kotilaka muntu ya ngana inzo ya yandi na matière. Nge me sa zengaka muntu, nge kimaka. Parfois yandi sa fwaka, tu ne le sais pas. Mais menga yina ke réclamer ke na Tata Nzambi. Nge me kusumuka. Tu es allé loin, mon frère. Wapi kisika nge ke tinina kizizi ya Tata Nzambi? Wapi kisika? Wapi kisika? Wapi kisika? Nkundi ya munu. Mpangi me sala nge confiance. Yandi me tula nge gardien na lupangu ya yandi, nge talaka ba travaux. Nge zola meno kufwa yandi samu nge bikana na lupangu yina, parce que certainement dikanda ya yandi me zaba ve que yandi me sumba lupangu na coin. Yandi me sala nge confiance. Mais ke lupangu ya bangana, ya kele ve ya nge. E ba ya nkaka me multiplier ke ba clé, ba patron ya bawu ba clé. Nge ke penser nge ke sala confiance na muntu ko, clé ya nge yandi multiplier ke yawu. Un jour ba ke kotila nge na mpimpa neti kusakana. Ba ke fungula inzo, ba ke défoncer, ba ke fungula tranquillement. Parce que ba bakaka clé ya nge, ba multiplier ke yawu. Si c'est ton cas, mon frère, repens-toi. Ce que Dieu veut, c'est notre sanctification. Nzambi me zaba nge. Yandi ke talaka nge. Nkundi ya munu. Nkundi ya munu. Nge vandi me kudila. Nge manisa lukolo. Nge me manisa lukolo na kuzwa kisalu, tu n'es plus patient. Tu n'es plus patiente. Ye ba ya nkaka na beto bisalu yina ya ke na bawu. Ba pesaka nzutu, ba luta na nzila ya kupesa nzutu na bamfumu samu ba zwa kisalu yina. Mais tu es allé loin, mon frère. Tu es allé loin, ma sœur. Nge me kupesa nzutu samu nge zwa kisalu. Est-ce que Yesu me zabila nge na kisalu yina? Est-ce que Yesu me zabila nge na kisalu yina? Oh, ce que Dieu veut, c'est notre sanctification. Non, non. Nkundi ya munu ve, mutindu yina ve. On a péché pour rien. On a péché pour rien. Kana nge kele ya bunu, nge kubama kukwenda na babakala ve, parce que nge ke zwa kivumu. Quand quelqu'un va avec des hommes, il y a deux résultats qui lui attendent. Soit nge ke zwa kivumu, soit nge ke zwa ve. C'est comme quelqu'un qui présente un examen. Il y a que deux résultats. Et un de ces deux résultats doit être en face de toi. Soit tu seras admis, soit tu seras échoué. C'est ça. Il n'y a pas un troisième résultat. Nge me kwenda na bakala, nge me zwa kivumu, c'est un résultat. Faut nge ndima yawu, nge ke zo, non, mu ke ntete mwana ya l'école. Mais nge zaba ve que nge vandi mwana ya l'école, pourquoi tu es allé avec les hommes? Non, abunu mu vandi kukubama. Mais nge zaba, nge vanda ntete abunu nge kukubama ve. Samu nge kwenda na bakento. Kivumu me kwiza, nge me ku avorter. Mais tu pèches. Tu pèches, mon frère. Ce que Dieu veut, c'est notre sanctification. Nkundi yindula eti. Nkundi yindula kwaku, bu weti sikila mu tombe kia masumu. Nkundi yindula, kuviokisi ntangu ko. Zaya vo si ntangu yeti viokanga. Zaya vo si funda diame vo diena kwa Mfumu bonso lumbu kimosi, ye lumbu kimosi bonso funda diame vo. Ntangu kwa ngeye nkundi mu toma yi, nge nkundi yindule. Ntangu kwa una sikila. Yindula eti. Bantangu yikwa nge kukala na inza, nkundi ya munu? Wo bisambu ya munu Nzambi ke kuwaka ve, mais bambuka ntete wapi kisika nge me kubwa. Sa parole est claire. Il dit non. La main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Mais ce sont vos péchés qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos crimes qui vous cachent sa face. Yindula eti. Mwana ya bakala. Mbongo ba ke salaka yawu, kansi ba ke zwaka yawu ve na nzila ya muyibi. Suka suka nge ke fiolomoka na balupangu ya babangana, Nge kwenda yiba bansusu ya bangana ba canard, nge kwenda tekisa na Moungali, na zandu ya basoso. Mais non! Mbongo ba ke zwaka yawu mutindu yina ve. Nzambi ke monaka nge. Basusu ya bangana nge ke zwa, na ba canard, na ba pigeon, na kwenda tekisa na zandu ya Moungali. Nzambi ke talaka nge. Jeune homme, mbongo ba ke zwa yawu ve na nzila ya muyibi, kansi mbongo ba ke salaka yawu. Yindula eti, yindula eti, yindula eti. Nge bwandi me sosa makwela, Nzambi me pesa nge bakala yina zwaka ntete babana ailleurs, nge ke na maltraiter babana yina, mais tu ne sais pas ce que tu fais. Mais babana yina ba ke ba frères na ba sœurs ya bana ya nge, non? Ba ke ba aînés ya bawu. Tu ne sais pas ce que tu fais. Repens-toi, ma sœur. Au finish, na ntangu beto ke vangaka masumu, ya ke mutindu moyen ya kukoma diaka Mfumu ya beto Yesu Kristo na dikulunsi. Ntangu nge ke sala masumu, mu ke sala masumu, Yesu ke na zona: mais Marguerite, nge ke na koma diaka munu. Mais Joseph, nge ke na koma diaka munu. Mais Albertine, nge ke na koma diaka munu. Mais Alain, nge ke na koma diaka munu. E Yesu na dikulunsi kuna, beto ke na koma diaka yandi na ntangu beto ke salaka masumu. Yindula eti, yindula eti. Beto ke na koma Yesu. Ah, bika Nzambi salisa beto. Nge ti didila dibundu diami dia fwila vana kulunsi. Zinzongo zami zia mona mu beno ka lweti zaba nzila. Ah, kiadi ye, ah, kiadi ye. Dioni dibundu diami dia. Ah, kiadi ye, ah, kiadi ye. Dioni dibundu diami dia fwila, kiadi ye. Bika ti Tata Nzambi sakumuna mambu ya yandi. Amen. Amen. Lamentations 3, 22. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées et ses compassions ne sont pas à leur terme. Lamentations 3, 22. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées et ses compassions ne sont pas à leur terme. Lamentations 3, 22. Nkunzi ya munu. Kana mambu ya Nzambi na makedika nyonso me kota nge na ntima, nge me bakusa ti nge me kondwa ata disumu mosi ve, beto ke fukama, beto ke sambila na kunyongoloka na Tata Nzambi. Fukama kote nge ikele, beto nyongoloka na Tata Nzambi. Bika beto kusambila. Mambu ya nge kele kedika. Yau me vwanda mutindu marteau na ntwala ya beto, ya me kota na bantima ya beto, munu mu me bakama, beto me bakama, beto me ndima ti na makedika nyonso beto me kubwa. Beto me ndima ti na makedika nyonso beto kele ve ya kulunga. Kansi nani lenda sila beto nlemvo kana nge ve? Beto me kwiza fukimisa bantima ya beto na banda ya dikulunsi ya nge. Na nyonso na yimbi beto me kusala. Tata Nzambi, seul toi qui es bien placé. Seul toi qui es bien placé na kusila beto nlemvo. Seul toi qui es bien placé. Pas quelqu'un d'autre. Seul toi, Seigneur, qui es bien placé na kulemvukila beto. Seul toi. Fais-le, Seigneur, de par ton amour. Kwiza lemvukila beto. Fais-le, Jésus. Lemvukila beto. Bika ti menga ya nge kubwa na zulu muntu muntu ya beto. Nous le regrettons et nous sommes incapables na kusendula miso ya beto na zulu comme Caïn, parce que le péché est bien là devant nous et dans nos cœurs. Pardonne-nous, Seigneur. Sanctifie-nous, purifie-nous. Par le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous avons dit cette prière. Amen. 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 Sala. Sambila. Sambila. Sala. Matondo mingi. Bika Nzambi kemboswa. Na yina ti mambu ya yandi me tungudila yimbi ya beto, beto me bakusa, beto me kwiza lomba nlemvo na yandi. Bika ti yandi kemboswa. Matondo na beto nyonso bayina me tambula nlemvo ya Nzambi ya kwiza kutakana na kilongo ya yandi ce matin. Maintenant que beto mase kuvutuka ya beto, bika ti yandi vutuka na beto, yandi kwenda na beto, lemba mia yandi kunama muntu muntu na beto. Amen. Amen. Beto ke kutelama beto nyonso, kibuku ya nzimbu, tekila beto kukuma na prière finale ainsi que bénédiction. Wiza nto, watusakumuna, nkunga kiese tutayikisa, nkunga mosi wasamisina. Beto ke kusambila. Tondo ya nge diaka Nzambi ya beto, sikwa ya nge diaka Mfumu ya beto Yesu, zituswa ya nge. Nous voici au terme ya kimvuka ya beto ya lusambulu, un moment de grâce, de bénédiction et de paix. Maintenant, badibundu ke kuvutuka muntu muntu na yandi nzila, bika ti nge kwenda na beto nyonso. Na nkumbu ya nge Tata, ya Mwana, ya Mpeve ya Longo. Se dieto dina mu mazulu. Bika nkumbu aku ya zituswa, bika kimfumu kiaku kiza, bika luzolo lwaku lwayila va ntoto mpila mosi we ku zulu. Bidia bieto bia nkuta utuvana nduti, utuyamukila mfwalu mieto, mpila mosi tuyamukila nsafudi. Tukosani mu nsinsulu ko, kansi ututangila mu kwa yambi. Yandi kimfumu kiaku, na lulendo, na nkembo, mu mvu ya mvu ya mvu. Amen. Amen. Beto ke yamba lusakumunu ya Mfumu. Que l'Éternel vous bénisse et qu'il vous garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers vous et qu'il vous donne la paix. Allez en paix, peuple de Dieu. Amen. Amen.